Mi na Aisatu Smile Sise, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam na Lumley kɔnsanin di skul bɔs we dɔn stat fɔ rɔn na di kɔntri tide we na Tyusde, di 17th of September 2019. Ɛn wi kam fɔ kam tɔk to skul pikin dɛn we gɛt fɔ de insay di bɔs. Ɛlo, wɛlkɔm to dis intavyu. Yu nem? Joseph Sheriff. Ɔmɔs skul yu de atɛnd? Government Model Secondary School. Wi si yu de insay di skul bɔs rayt naw. As wi ɔl no se dyurin las ia, una bin de strɔgul fɔ transpɔteshɔn wit pipul dɛn we de du dɛn nɔmal biznɛs. Bɔt naw wi si usay bɔs pak ɛn una kam insay pisful wan. A go want fɔ mek yu tɛl viewers dɛn aw yu de fil. Wɛl, a fil layvli bikɔs, lɛk, yɛstade a de pe wan fayv, bɔt usay a de sidɔm, a de fil chok, a de swɛt, mi yunifɔm de sok. Bɔt naw a de pe di 1,000, a sidɔm kɔmfɔtebul. A prifa fɔ pe dat. A tɛl Papa Gɔvmɛnt tɛnki fɔ dat. Oke, as yu se yu prifa fɔ pe dat. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to di Freetown Mayor ɛn ɔlso Papa Gɔvmɛnt? Wɛl, tɛl dɛn tɛnki. Di onli mɛsej we a de sɛn to dɛn, lɛ dɛn kip ɔn fɔ du dis mɔ fɔ di smɔl smɔl wan dɛn we de kam ɔp bak, nɔto fɔ wi nɔmɔ. Lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de du am ɛni ia, ɛni ia fɔ smɔl smɔl wan dɛn we de kam ɔp. Okay, thank you very much. Welcome to this interview. Your name? John Dawda Lansana. Us skul yu de atɛnd? Prince of Wales. Wi si yu de insay di skul bɔs. A go want fɔ mek yu tɛl viewers dɛn aw yu fil. A fil gud ɛn a fil wɛl we a sidɔm insay di bɔs bikɔs i dɔn te. Bikɔs di pas gɔvmɛnt, wi bin de pe wan fayv trade, dɔn naw na 1,000. So a nɔ bin de ɛkspɛkt fɔ de pe 1,000 nɔmali. A bin fil se na fri we a ɛnta insay di bɔs. So na dat ɔl a gɛt fɔ tɔk. So fɔ naw we yu de pe di 1,000, yu se yu bin fil se na fri. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt ɛn ɔlso viewers ɛn di Freetown Mayor? Mek dɛn pul di 1,000, mek dɛn mek am fri bikɔs na fri ɛdyukeshɔn rayt naw. Ɔntil nyu gɔvmɛnt aproch bak, i go fayn. Okay, thank you very much. Yu nem? Mahmoud Bakar Kamara. Us skul yu de atɛnd? At di Great Albert Academy. Oke, yu de atɛnd Great Albert Academy Senior Secondary School. Ɛn wi si yu de insay di skul bɔs rayt naw. A go want fɔ mek yu tɛl viewers dɛn aw yu de fil we yu sidɔm insay di skul bɔs, kɔmfɔtebul wan. First of all, I want to tell the President Bio thank you. For me, I feel happy bikɔs we mi de tek transpɔt na di pula pula, dɛn nɔ bin fil kɔmfɔtebul wit di we. Nɔ bin de sit kɔmfɔtebul, wayt sɛkin dɔti, bɔt naw a de sit kɔmfɔtebul. A want fɔ tɛl am tɛnki. Dɛn bak, di transpɔt, i minimayz, 1,000, nɔto bɔku mɔni. So mi, a fil api. So da 5 lɔk de, a go mɛmba fɔ du ɔda tin, bɔt a kin bay pɛn, bay ɛnitin. Okay, thank you very much. Your name? Michael Dumbuyama. Us skul yu de atɛnd? A de atɛnd Prince of Wales. Wi si yu de insay di skul bɔs rayt naw, ɛn a si yu sidɔm kɔmfɔtebul wan. A go want fɔ mek yu tɛl viewers dɛn aw yu fil. Fil gud, ma. Ɛn as yu se yu fil gud, bɔt wi gɛt ɔndastandin se una de pe 1,000 lion. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt, di Freetown Mayor, ɛn ɔlso viewers? Yɛs, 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 ma. Aprishiet wetin di gɔvmɛnt du. Fɔs tɛm fɔ, bikɔs fɔ we wi bin de tek transpɔt fɔs, wi bin de pe wan fayv. Ɛn bak wi bin de fɛt fɔ go insay, bak wi bin de dɔti. Bɔt naw fɔ we fɔ wi de pe wisɛf 1,000 naw fɔ we de kam insay bak wi de sidɔm kɔmfɔtebul wan. Yɛs, a tɛl dɛn tɛnki fɔ dat. Okay, thank you very much. Your name? Noah Somasa. Us skul yu de atɛnd? Model, Government Model. Oke, ɛn ɔlso wi de insay di skul bɔs we di mayor disayd fɔ mek dɛn go du a tɛst tide. So di skul bɔs stat fɔ rɔn tide, ɛn a si yu de insay di skul bɔs. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers dɛn fɔs aw yu fil. Oh, tide a fil fayn, bɔt a pe 1,000 insay dis bɔs, ɛn dɛn nɔ fɔ se, dɛn se na skul bɔs, ɛn a nɔ sɔpoz fɔ pe di 1,000, bɔt dɛn tɛl mi fɔ se fɔ lɛ a pe di 1,000, ɛn a dɔn pe di 1,000. So a nɔ fil api. So as yu se yu dɔn pe 1,000, yu nɔ fil api. Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt, di Freetown Mayor, ɛn ɔlso viewers? A wan tɛl di gɔvmɛnt ɔf Salon fɔ lɛ dɛn pul dis 1,000 we wi de pe, lɛ wi nɔ pe 1,000 egen. Okay, thank you very much. This interview, your name? Aisatu Bula. Ɛn wich skul yu de atɛnd? St. Joseph Senior Secondary School. Oke, wi si yu de insay di skul bɔs ɛn yu sidɔm kɔmfɔtebul wan. A go want fɔ mek yu tɛl viewers dɛn aw yu fil. A fil fayn fɔ dis skul bɔs ya bikɔs trade wi bin de fɛt fɔ lopa transpɔt. Rayt naw, ɔl dis fri bɔs ya so dɔn kam fɔ wi di studɛnt dɛn, wi de sidɔm kɔmfɔtebul, nɔbɔdi nɔ de kam rɔsh wi. Lɛk makit uman dɛn nɔ de kam, na wi di studɛnt dɛn nɔmɔ. A fil fayn we wi de pan di skul bɔs. Ɛn a se Gɔd tɛnki we di tin na 1,000. Di 500 wi de yuz am fɔ bay ɔda tin. We wi de pe di 1,000 bikɔs trade na bin 1,500 wi de pe. Rayt naw dis skul bɔs ya so dɔn kam, wi pe di 1,000, di 500 wi yuz am fɔ bay ɔda tin. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? A tɛl Papa Gɔvmɛnt tɛnki fɔ di fri bɔs we i kam awt. Dɛn a tɛl Gɔd tɛnki bak fɔ di 1,000 we wi de pe. Okay, thank you very much. Your name? Bethany Dawson. Us skul yu de atɛnd? St. Joseph. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil as yu de insay di skul bɔs rayt naw. A fil oke bikɔs di stren we wi kin stren ɛn di let we wi kin let nɔ gɛt fɔ apin egen sins dɛn gɛt fɔ de ɛp wi fɔ de rich fasta. So a se I'm thankful fɔ dat de. As una de pe di 1,000, wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Kind of confused bikɔs dɛn bin lɔnch am as fri, but the main problem is why mek dɛn de tek di 1,000 stil. Bɔt wi kam fɔ lan se fiul ɛn ɔda tin dɛn gɛt fɔ de, so oke wit dat de. Okay, thank you very much. Your name? Elizabeth William. Us skul yu de atɛnd? St. Joseph Senior Secondary School. Wi si yu sidɔm insay di bɔs kɔmfɔtebul wan rayt naw, insay di skul bɔs. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers dɛn aw yu fil. I feel good and it's exciting because na wi onli di studɛnt dɛn de insay witawt no perɛnt, ɛn wi fri, nɔ fɔ du ɛnitin, ɛn wi kin ivin stɔdi ya quietly without no noise, peacefully. That's all. So, wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? A wan tɛl dɛn tɛnki actually we dɛn pul dis bɔs awtsay. Bɔt we a ɛnta insay dis bɔs, a bin tink se na fri. Eventually, the man asked me for 1,000 leones, so I was surprised, you know, because they launched it as free and we weren't supposed to pay anything. So that's all. Okay, thank you very much. Your name? My name is Hawa F. Koroma. Us skul yu de atɛnd? I'm attending the Methodist Girls High School. Oke, wi si yu sidɔm insay di skul bɔs rayt naw. A go want fɔ no aw yu de fil. It feels good to be inside the school bus because we don't have to fight anymore for transport and other things. So we don't have to quarrel with one another to find seat. As wi no se una de pe di 1,000 insay di skul bɔs. A go want fɔ no di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn ɔlso viewers ɛn di city mayor. First of all, I want to appreciate him with the mayor, but we have to pay 1,000. We heard that they have to bring school bus and all other things, but we don't thought that we have to pay. So when they said that we have to pay, I was surprised, but I appreciate them for everything that they have done for us. Okay, thank you very much. Your name? Mi nem Musu Sima. Us skul yu de atɛnd? FSSG. Ɛn wi si una de insay di skul bɔs rayt naw ɛn yu sidɔm kɔmfɔtebul wan. A go want fɔ no aw yu fil. A fil gud bikɔs at least naw wi nɔ de fɛt igen wit makit uman dɛn fɔ poda poda. Bay rayt naw, na 1,000 wi de pe, so I'm so glad for that. Okay, thank you very much. Oke, wi stil de insay di skul bɔs, stil de tɔk to studɛnt dɛn we wi si dɛn ɔl sidɔm kɔmfɔtebul wan insay di skul bɔs. As wi stil de tɔk to dɛn rayt naw, ɛn a de wit ɔda studɛnt egen. Your name? Zainab M. Bangura. A si, us skul yu de atɛnd? Vine Memorial School. Oke, a si yu sidɔm insay di skul bɔs kɔmfɔtebul wan. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. Wow, I feel so comfortable. I feel so nice. A want fɔ no if una pe ɔ nɔt. Wi pe 1,000 leones. So as una pe 1,000 leones, aw yu fil we yu pul yu mɔni fɔ pe di 1,000 as yu de kam insay di skul bɔs? A gladi fɔ pul di mɔni insay mi bag fɔ pe. I feel so good. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? I just want to tell them thank you. Okay, thank you very much. Come to this interview. Your name? Mi na Councillor Bumpa Ture of Ward 416. Oke, yu bi di councillor of Ward 416, ɛn wi si yu de insay di skul bɔs. Sɔmbɔdi go want fɔ no wetin yu de du insay di skul bɔs. O, rili, wetin mek a kam na di skul bɔs? Dis na imajɛnsi biznɛs, bikɔs akchuali kansul bin dɔn pripia se dɛn bɔs ya fɔ rɔn ɔn Tɔsde. Bɔt bikɔs ɔf di skul dɔn opin ɛn dɛn pikin dɛn gɛt fɔ stren fɔ transpɔteshɔn, Ɛn wi bin gɛt fɔ put certain things in place we wi nɔ ivin put in place yet. Wan, di yunifɔm fɔ di drayva dɛn ɛn bɔs kɔndɔktɔ, ɛn also ID kad. Ɔl dɛn tin nɔ bin available yet. Tikɛt we dɛn fɔ print nɔ bin available yet. So na in mek dɛn bin push am se fɔ Thursday. Bɔt being that di gɔvmɛnt kɔl ɔn mayor se pliz mek dɛn alaw di bɔs fɔ rɔn. So dis na emergency, na in mek mayor kɔl wi as councillors dɛn, wi ɔl occupy dɛn bɔs ya so ɛn go rawnd wit di pikin dɛn ɛn mek shɔ se di pikin dɛn go na dɛn destination we di bɔs dɛn de fɔ. So dis bɔs we yu de so, usay di bɔs de, us rut di bɔs de tek? Wɛl, dis we yu de si so naw, wi de tek frɔm Lumley going to, no, Lumley, Congo Cross, Kingtom Bridge, go ɛn Sanders Street, ɛn also wi ed fɔ PZ. Dɛn a si di skul pikin dɛn de pe 1,000. A go want fɔ no way. O yɛs, nɔto se na ɛni ɔda tin, bɔt dɛn sɔpoz fɔ pe 1,000 bikɔs nɔto fri. Bikɔs if yu luk di kɔst fɔ fyuɛl ɛn dɛn gɛt fɔ pe di drayva dɛn, so ɔl dat de involve mɔni. So therefore, kansul dɔn tek da disishɔn se dɛn fɔ pe dia 1,000 leones. Oke, thank you very much. As una dɔn lisin to wetin difrɛn skul pikin dɛn frɔm difrɛn skul dɛn dɔn tɔk bɔt di we aw dɛn fil as dɛn de insay di skul bɔs, as plɛnti dɔn se dɛn fil gud bikɔs rayt naw dɛn nɔ de gɛt issue wit treda dɛn ɛn also pipul we de go abawt dɛn nɔmal biznɛs. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Aisatu Smile Sise. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, a se tata.